Hari lagu lalu. Ah, gue lupa itu lagu. Lagu padahal enak itu. Ya, malum lagu anak zaman sekarang, gue jadi bingung dah ngikutinnya. Yang penting gue dandan dulu dah, rapi dulu dah. Bentar gue nyisirnya. Bentar gue dandan nih. Tete, Ya, gue. Wait! Mau kemana keren banget ini? Biasa, mau ada urusan, mau ada proyek kecil-kecilan gua. Kan, Oke dah. Lu doain aja ya. Siap. Lu mau kemana nih Jangan sekarang? lupa nih kalau berhasil. Siap, pokoknya mah gampang, ntar gua cipret-cipretin lo. Oke dah ya. Ya, Pak RT, ya, misi. Oke dah, ya. Ganggu aja tuh bocah gua lagi. Ah. Pak RT, Wait, Buset. Udah rapi banget ini, mau kemana nih? Biasa, gua ada kecil-kecilan. Mau kemana? Yang proyek. Masa ngeliat proyek pakaian formal begini? Lah kan gua RT. Lo kan gua mau combang capek pakaian gaul, Kudunya ngeliat proyek mah. Gaul lah tuh. Ya kayak gua kayak preman begitu. Pokoknya kudu yang gak akan dilihat yang rapi, yang keren. Kata dah, sekarang begini ya, gua pikirin dulu deh tuh ya kata-kata lu ya. Kalau kata lu gaul, gua bagaimana tadi ya? Gitu ya, itu aja ya. Ya, ya dah. Ya, Lu mana nih sekarang? mau ke depan dulu saya. Oke dah kalau Ya. begitu ya. Kurang gaul. Perasaan gua udah keren begini masih kurang gaul banget tuh bocah. Dua orang yang ngomong tuh. Kok keren kan? Wah, gua mah malah ke apa juga udah bisa gua mah, iya. Dibilang RT kurang gaul sama itu bocah berdua tadi. Pakai jaket gua, mungkin gagah banget dah. Kan emang bener juga sih itu bocah kadang-kadang ngomong mau ke proyek kayak ustad. Ya. Takut preman dah. Di tengah muara setiap hari mencari makan, makannya dicari menjual suara. RT, Woi, dari mana lo, Dit? RT keren amat, mau kemana? Oh, itu gua mau ngeliat proyek gua. Proyek. Iya. Pantas ini orang sari-sarinya keren begini nih. Iya dong. Gua namanya gak RT gaul. Ya, Yaudah lanjut ke begitu ya. Biar hasil, biar hasil. ya, doain gua aja ya. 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 Kagak sari-sari ya Pak RT. Gaul begitu. Kagak salah gua milih RT yang begini nih. Boleh juga dicontoh. Mana ini orang ya? Ditungguin dari tadi. Orang nongol-nongol ini. Aduh, udah lama bener nih. Eh, RT Udin. Sini dulu. Sini nih, kita ngobrol dulu sini. Apa ini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duduk, duduk. Ini romannya keren amat ini. Mau kemana nih, RT Udin? Ya, saya Ji. Aneh kan lagi ada urusan nih. Ada panggil ada proyek katanya tuh kampung sebelah. Nah, ada aneh diundang. Ya, disuruh nyaksin gitu. Oh. Ya kan? Nah, itu ngapain di sini, Ji? Ini lagi nunggu jamaah ini dari tadi temannya orang datang ini. Oh, gitu ya. Iya. Udah, kalau begitu anu mah, aneh berangkat dulu ya. Oh ya, semoga sukses lah. Ya, doain ya, Ji Ya, ya. ah, ya, amin, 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 amin. Buset. Si Tadin kemana ya? Orang ada ini. Biasa sih jam-jam segini mah ada di rumah. Lah, dia beli nggak? Itu dia tuh. Din. Sini lo. Eh, di situ loh. Gua mau ke rumah lu, lu di sini. Sudah dikit. Gua nyariin lu dari tadi, susah banget tuh dicarinya lo. Gua ke rumah lu, lu ada, lu ke rumah gua ke rumah lu, bagaimana urusannya sih? Itu RT Udin kenapa jadi adanya begitu? Gua yang nyuruh tadi. Itu satu yang bener, Bleng. Ya, biar gaul lah sedikit, biar matching rocker. Ya, rocker si rocker. Udah zaman sekarang masuk 2022 ini. Bukan begitu, sarung kaki nonjol nonjol ke atas begitu dua-duanya. Emang udah bawaannya begitu. Kepengenan juga biar gue balikin deh, gue. Udah keren sih di sini, udah biarin. Cuma, oke. Sip ya. Ya. Nah, itu dia tuh RT tuh. Panggil, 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 panggil. Panggil. RT, RT. Woi! Nih, RT. Ya, berhasil nih. Ya, lumayan alhamdulillah. Ada gini kali ya kita keberatan mah. Ada. Iya nih Namanya kayaknya. proyek kecil-kecilan ya enggak? Gue sih nggak ngirangin janji dah sama lu pada ya kan. Ucapan gua itu. Ya pokoknya tenang aja dah. Ini lu gua kasih ya. Oh, ini satu satu. 2.000. Lu berangkat dulu ya. Lo harus salah kita 2.000. 2.000. Apaan? Nah itu kan duit. Ya duit emang lo kan 2.000 perak. Saya bocor kayak 2.000 2.000. perak juga duit. Lah emang keluarga gua lo doang. Kan masih banyak yang lain. Udah ya, gua berangkat ya. Ya udah begitu, Mang Sepet ya. Oke. 2.000. Gimana urusannya Pak RT? Ngeluarin mah cepean gocapan. Batang nggak kurang gitu sama kopi ini. Dibaginya mah 2.000 perak. Ya, lu pulang yuk lah. Pulang lah. Males gua dah. Lah.